Hi, hi guys. Tabok Rising Tiprane office to जों असहामताय ना तो इसini je असहामताय फाइ तो abana to इसini je mutai berai mong abana sung to panda khlaina nai to sini Rising Tipra abana to sing kini jual laijak mekabo eko burui naithok yanggo jangdini tarpore yanggo sabnam burui naithok khlai sajolaya jangdini tamo sanam suk sagradik Bustang asam ada pai jong ba jeng do no khatung khaja khai na je ne ro bok ni wan chu jong te jeng ba sabak sa bere ni wan chu la sabnam ke tamo sanam suk hambai jo to nai jong nai la jing chu no no korang na hambai ma ya phara tam hi ke no ro bostang bai baksa tong to sa jo to no kha baksa kha than jaga ke dalai tong ma nai chini ra jing ti ra no nai sini Rising Tipra norok nui mannai जों जे upcoming sini je tamhinde asamatai na sui sini je bera lai mane abo nora YouTube rok abo nui mannai जों bela khina tong tholaijak o jaga जों kharak khamna abarok ke asuk khina tong tholaijak selfie mangse bujaglai tongsio culture rok bai sini Tripura sara busuk nai thongna jandini culture dress rok bai busuk khanai thong sabnam bo nai thong jandini bo nai thong angke ba so nai thong yata tokhono angko nai thong nani chesta khlai ko tokhono sela borok ba makeup rok khlaiyate bo nai thong to na abo haino jong tini belai excited tong laijak so nora nai tong de ani o channel lo subscribe khlainabo tapok dik tata